Ижкарысь 57-тӥ школа ӝыны ар пала ини Зоя Степновалэсь нимзэ нуллэ. Нош туннэ ӵапак та дышетсконни вылэ сое буре ваён пол усьтӥзы. Угось Кун Кенешысь депутат но, бадӟым предприятиен кивалтӥсь луыса но, Зоя Ивановна та школаен матысь кусыпъёс возиз. Белоруссиын вордӥськем нылкышно, со быдэсак улон но ужан сюрессэ Удмуртиен герӟаз. 20 арлэсь кема кивалтӥз сактон огазеяськонэн. Удмуртиысь Вылӥ Кенешлэн берпуметӥ ӧтчамаз но Кун Кенешлэн вить ӧтчамъёсаз депутатэ быръиськылӥз. Солэн кичӧлтэмезъя уно выль катъёс кылдӥзы. Соос пӧлын кудӟытӥ сюёнъёсын вузкаронэз чурытатонъя законъёс. Воштӥсь законодательствоез, пыриз сыӵе предложениен, ми ӵошен соин потӥмы и ограничить каримы вузаны уйин аракыез. Озьы ик верасал, что туж трос уж нуиз со кышно калыкен. И туннэ сыӵе, шуом, союз, кудӥз кылдытэмын асьме элькунын, союз женщин, со ужа и трос мае умойзэ лэсьтэ. Зоя Степнова улонысь кошкиз 2020-тӥ арын сӥзьыл. Туннэ 57-тӥ школаысь музейын солы сӥзем экспозици но усьтӥськиз. Отын Удмуртилэн дано кунмуртэзлэн пичи дырысьтыз но, ужан вакытысьтыз но уно туспуктэмъёс люкамын. Депутат школа понна уно ӟечсэ лэсьтӥз. Это и открытие первых в городе Ижевске кадетских классов, это развитие системы дополнительного образования, это различные социальные проекты, например, «Битва хоров», очень популярная не только в школе 57, но и среди педагогических коллективов Первомайского района. Это работа с ветеранами Великой Отечественной войны и ветеранами Трудового фронта. Это развитие материально-технической базы школы. 57-тӥ школаын ар ӵоже мынозы дано адямиослы сӥзем нимысьтыз пумиськон-кенешонъёс. Соос сярысь тодэ ваёнъёсты утён — пиналъёсты визьнодан-будэтон ужлэн бадӟым люкетэз, лыдъяло татын. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Замечательных событий школы обретают имена героев.